zonke iincuku neenkcukacha, iincoko neencokwana masikhe siziphoseleni kwelokulibala. Ngaloo mazwi ndiyazibhutisela kummi wonke usemnqubeni. Elam igama ndinguLisakhanya Ifani Ngutiya, ndenza ibanga lesithoba eIthembelihle High School. Namhlanje ndizabe ndiwisa intetho phezu kwentloko zenu ngephupha lam. Izulu limathumba esikhwenene kungokuba uninzi luyalubona ububende. Ke kwaXhosa kuthiwa yonke into inesizathu zayo. Intloya iphuma emasimini, yintwana encinane, yintwana engekhoyo, ebanga izidenge ezingafuni ukufunda, ziqova udaka ebusika ngentseni. Iimveku namhlanje ezisakhulayo endingathi zisaze ngobuso ezweni, eziphaya kwiminyaka eli-13, ezingamantombazana, namhlanje sele ziphethe iimveku zazo ngokwazo. Ndithi ngumntana udinga umzali abe enomntana naye udinga umzali. Iziyobisi mazityeshele mva ekutshabalaliseni amaphupha neembono zabafundi. Abafundi namhlanje banezandla ezinde ekungakungathi baphule uluthi, zingake ezo zandla zinde zingancipha kwanda ukuphokopha kwamaphupha neembono. Inzondelelo yam kukuthi singahlala sithe nqwadada singabafundi siphicotha ezo zinto sele kuthiwa ngoonamathela kubafundi. Ke abarhabula ngendebe yakwaXhosa bathi inyathi ibuzwa kwabaphambili. Loo nkuthazo ke ivela kumfundisi-ntsapho. Kaloku abafundisi-ntsapho abanamazwi athi kubafundi ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Ngaloo mazwi amane enkenkqeza ezindlebeni zabafundi xa bafika kweemini zikaxakeka. Ukanti nale nkuthazo singayifumana napha emakhaya xa ngobona nje umzali wakho enza amacebo ndenzile, enza inzame ngempumelelo yakho, ufumaniseke ukuthi uyakhuthazeka. Ukuwa komnye kukuphakama komnye. Benjenjalo ke nabafundi, ukuwa komnye uyakwazi ukuthi amphakamise omnye ngendlela naye aphakame ngayo ngokubewile. Intliziyo ibinothanda ukuthi ime ibe ngulwazi onolwazi nolwazi, abacinga ke bona ukuthi bangolwazi nonolwazi babe ke engooswelulwazi. Ukuthobeka nokuthobela komfundi kumfundisi-ntsapho uyokuthi uzale ukuthi yena mfundi lowo abe nolwazi oluphangaleleyo oluthi luvele kumfundisi-ntsapho lowo. Ke izenzo ziyamakha umntu. Ngoko kuthobeka komfundi nokuthobela umfundisi-ntsapho uyakuthi kumakhe. Ukanti izifundo zale mihla zivame ukuba nolwazi olubuqelima ngezimbonono, ngezinto esithi sidlule kuzo nesithi sihambe kuzo. Abaninzi bathi bokubona konke oku kungonwabisa imehlo, bacinge kuhle, balandele ke ekhondweni. Kwaye yonke le nto inendima enkulu ekuchaphazeleni umfundi nasekuhlaleni. Ufumanise ukuthi ekuhlaleni akusekho ukuthembana, kungokuba kuye kwadodobaliswa ingqondo yakhe, kuye kwadodobaliswa amaphupho akhe zizinto ezifana nokufundiselwa kwigumbi elimdaka. Ufumaniseke ukuthi ngoku andisenayo nalaa nto ukuthi ndizawukwazi ukufunda, kungokuba ndimane ndibamba empumlweni yam. Ukanti nokungabikho kwabafundisi-ntsapho abapheleleyo ezikolweni zethu, ufumaniseke ukuthi kukho ezo zifundo wena uzithanda kakhulu kodwa akekho umntu onokuncedisa ekuthini uzifundile. Ndinomonde ukuthi ngemini yodwa kuyakuze kubekho uguquko kubafundi, kuphokophe amaphupha neembono eziyakuzala imidla yokulangazelela imfundo. Imfundo leyo iyakuvula iminyango evalekileyo. Ngaba ngasa
kuphalala igazi kwilizwe esiphila kulo, ezikolweni, ezitalatweni. Ke ukubandakanyeka kwam ekutshintsheni ezo zinto kungathi kwenze lukhulu ekutshintsheni ezo mpilo zabo. Umnqweno wam njengomdlali phaa eqongeni, ndingadlala imidlalo yeqonga eyakuba nemfundiso, sixeko-ncomo, ubulumko, nkuthazo. Imfundiso leyo eyakube ijolise kubafundi abo ngezinto abazaziyo nezinto abacinga ke bona ukuthi bayazazi. Mna njengonyawo zakaTharhu ndayenokuqelekazi uNgqongqoshe, ndiyazingca ngokuthetha ilwimi endilincanca ebeleni. Kungokuba ndiziva ndikhululekile, ndiziva ndonwabile, ndiziva ndinochulumanco, kungokuba andisiboni nesidingo sokuyicinga into endiza kuyithetha. Yes. Kwaye ke andithethi ngolwimi okufuneka ndilucinge phambi kokuba ndiluthethe. Ezifana nje nesiNgesi olubiwe kakhulu ke ngabafundi abaphila negazi labantsundu. Umntu ke ephulukene nelakowabo ilwimi. Le midlalo yeqonga inganceda ekuphuhliseni amandla abo beveza elubala iimbono zabo ngako konke okusingqongileyo. Iye isivumele sigqame ekuvezeni iingcinga ngeengcinga zethu ezinokuthi zikwazi nokuthoba izinga lovelano, izale ubulumko bokuqina wokonakala. Ndivale ngamazwi enkuthazo athi, ukuba akukho thungelwano phakathi komphuphi nephupha, akukho phupha. Ngoko ke iba nodlamko olubalekisa isiqhitsi lokufunda ube yinto onqwenela ukuba yiyo. Ngaloo mazwi ndithi mazanethole, ndiyabulela.